سلامنا وبه شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين، أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. فصل. وعليك يا أخي بمراقبة الله تعالى. Kisah muraqabah. Rukun ihsan muraqabah. Pertama, ka'annaka tarahu, rukun ihsan musyahadah. Fa in lam yakun tarahu fa innahu yaraka. Itu rukun ihsan muraqabah nang kadua. Arti muraqabah itu rasa-rasa kita diawasi terus oleh Allah Ta'ala. Rasa-rasa diawasi terus. Ka mana aja, baapa aja, di mana aja kita berada, rasa di hati kita nih. Makanya muraqabah nih andaknya di hati. Rasa-rasa senantiasa kita diawasi terus. Kada pernah luput daripada pengawasan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu muraqabah ngarannya. Kananakan mahaur sedikit nah. Nah, kananakan kaluaran lagi mun cagar bapandiran aja. Mahaur. Kada manangati ka masjid pang kada, cuma mun ada acara jangan bapandiran di masjid. Wa alaika, ilzam alaika, lazimi atas engkau, ya akhi, ya ukhayya, bisa, ya akhi, wahai saudaraku, bimuraqabatillahi ta'ala, bimuraqabatillah, dengan merasa diawasi oleh Allah Ta'ala. Perasaan di hati kita rasa-rasa diawasi terus oleh Allah Ta'ala. Modalnya dahulu mengaji sifat 20 dahulu, ya Allah. Nang Allah Maha Melihat, Allah bersifat basar, Allah bersifat sami', sama', basar, kemudian ilmu, ulang Allah bersifat ilmu. Itu dasarnya tuh. Lamun kita kada mengaji sifat 20, kada tahu kisah nang Allah senantiasa mengawasi ngini nah. Di sifat 20 dikuati dulu. Terutama sifat sama', basar, kemudian Allah mengetahui samunyaan nang kita gawi. Bahkan nang hanya terlintas di dalam hati kita, Allah sudah tahu. Rencana kita, Allah sudah tahu. Musannif menyebut, "Ya akhi," wahai saudaraku, ujar musannif. Saudara seagama leh, akhi fillah. Fi harakatika, di dalam gerak-gerik engkau. Gerak-gerik kita waktu kita hidup bagarak, gerak-gerik kita Wa sakanatika, dan diam engkau, gerak kita, badiamnya kita, di hati kita nih tarus-tarusan rasa diawasi tarus oleh Allah. Di mana aja kita berada tuh, baik kita saurangan, kita dalam keadaan urang banyak, rasa-rasa diawasi tarus, dijanaki tarus oleh Allah. Nah, perasaan kaya itu akan menimbulkan bahati-hati kita bagagawi, ya kalo. Karena kita yakin, di hati kita nih yakin Allah Ta'ala senantiasa mengawasi tarus. Apa aja nang kita gawi diawasi Sidin. Nang maawasi pulang, la ta'khudzuhu sinatun wala naum. Ngantuk kada pernah, apalagi guring urangnya. Manusia nang maawasi, mun wayah inya guring atau wayah inya ngantuk, kawa aja kita nang handak baculas-culas. Hiih. Tapi lamun Allah Ta'ala kada pernah guring, ngantuk gin kada. Itu nang maawasi tarus lawan kita. Jadi bahati-hati bagawi-gawi, ya kalo. Jangan sampai gawian maksiat itu, kita bagawi maksiat, ketahuan Allah Ta'ala supannya. Berbuat maksiat diketahui oleh Allah Ta'ala. Supan kalo lawan Allah Ta'ala. Wa lahadhatika wa tarafatika. Lahadhat, tarafatika, khataratika sama maknanya tuh, yang dua buting itu. Muradif, taraduf. Geretek dalam hati. Tarafatika, lahadhatika, khataratika. Geretek niat, lintasan niat nang ada di hati diketahui oleh Allah. Taraduf, kalau ngarannya mau taraduf gitu. Bisa aja dimaknai sama aja. Artinya taraduf, lapasnya banyak, maknanya yang itu-itu jua. Tujuannya untuk menguatakan. Wa iradatika, dan kehendak engkau, kehendak. Wa sairi halatika, pokoknya seluruh keadaan engkau. Wa sairi halatika, pokoknya samunyaan keadaan kita, samunyaan diketahui oleh Allah Ta'ala. Itu kadang kita tanamkan dalam hati kita nih. Wastasy'ir qurbahu minka, dan hendaklah engkau sadari, wastasy'ir, dan hendaklah engkau sadari, sadari bujur-bujur di dalam hati kita masing-masing, qurbahu, dekatnya Allah, minka, daripada engkau. Allah Ta'ala dekat banar, bahkan dalam ayat lebih dekat daripada urat leher, min hablil warid, jar. Lebih parak daripada urat leher. Allah sangat dekat lawan kita dengan rahmatnya, dengan pertolongannya. Wa'lam annahu nadhirun ilaika, dan ketahuilah oleh kamu, ujar Habib Abdullah, annahu, bahwasanya Allah Ta'ala itu nadhirun ilaika, senantiasa memandang lawan engkau, senantiasa manjanaki lawan engkau dengan pandangan rahmat. Bahkan kita badiri handak sumbahyang, inya kita pang nang dahulu ingat lawan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala nang ingat badahulu lawan kita. Baluman kita maangkat takbir, Allah sudah mahadapi lawan kita. Itu kalau misalnya Allah badahulu mahadapi kita, baluman kita maangkat takbir lagi. Karena Allah nadhirun ilaika, senantiasa Allah itu memandang lawan engkau. Wa muttali'un alaika, dan mengetahui, meneliti, alaika, atas engkau. Karena Allah kadada bedanya lawan Allah antara zahir lawan batin. Kalakuan kita nang kelihatan diketahui oleh Allah, nang di dalam hati sama diketahui jua Allah, sama ketahuannya. La yakhfa alaihi minka khafiyatun. La yakhfa, tiada ada kasamaran atas Allah. La yakhfa, tiada ada kasamaran atas Allah, minka, daripada engkau, khafiyatun, oleh satu rahasia. Rahasia, dak ada rahasia lamun lawan Allah Ta'ala. Tahu samunyaan. Bahkan nang balum digawi, nang hanya geretek hati aja sudah diketahui oleh Allah Ta'ala. Itu keyakinan kita kalo. Keyakinan tu wajib di dalam hati ada kaya itu tu. Karena sifat muraqabah ini wajib. Wajib di hati kita ada kaya itu. Wa ma ya'zubu 'an rabbika min mithqali dzarratin fil ardi wala fis sama'i. Surah Yunus ayat 61. Wa ma ya'zubu, dan tiada ada terlindung dari Tuhan engkau. Dak ada nang melindungi, tiada ada terlindung dari Tuhan engkau, min mithqali dzarratin, dari sabarat, min mithqali, dari sabarat biji sesawi, fil ardi, bahkan nang paling halus daripada nang halus kalihatan oleh Allah Ta'ala. Fil ardi, di bumi, wala fis sama, dan di langit, dan tiada di langit. Wala fis sama, dan tiada di langit. Nang ada di bumi, nang ada di langit, samunyaan ada tadinding. Bahkan samut nang hirang bajalan di tangah malam, nang kadap bajalan di batu nang hirang pulang, kalihatan oleh Allah Ta'ala. Katahuan. Mun kita kada malihat kalo. Yunus ayat 61. Wa in tajhar bil qauli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Dan jika engkau banyaring, bil qauli, dengan bapandir. Dan jika engkau banyaring, bil qauli, dengan berkata-kata, fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, maka sesungguhnya Allah Maha Tahu akan segala rahasia, as-sirra, nang rahasia, wa akhfa, dan nang samar-samar, ditahui, diketahui samunyaan oleh Allah. Nah, sudah menjadi keyakinan lawan kita kaya itu. Allah Ta'ala senantiasa mendengar, melihat, memperhatikan lawan kita. Sudah menjadi keyakinan di hati kita. Jadi timbul di hati, timbul kita baati-ati bagawi, jangan sampai kita mengerjakan maksiat, karena Allah saling tahu tarus pang. Maka lamun maksiat, lamun kita bekerja maksiat, cagar dibalas kalo. Kada nang inggan situ aja tuh, kada. In khairan fa khairun, wa in syarran fa syarrun, itu kalo. Lamun gawian kita baik, cagar dibalas oleh Allah kebaikan jua. Mun cagar gawian kita kada baik, cagar dibalas kada baik jua balasannya. Wa huwa ma'aka aina ma kunta. Wa huwa ma'aka. Dan Ia, Ia Allah itu, ma'aka, selalu bersama engkau dengan rahmatnya. Karena rahmat Allah, inna rahmati wasi'at kulla syai'. Ujar Allah, rahmatku meliputi segala sesuatu. Allah senantiasa bersama-sama kita. Aina ma kunta, di mana saja engkau berada. Di mana aja kita berada, Allah senantiasa bersama-sama dengan kita dengan rahmatnya. Fastahyi bil ilmi wal ihatati lah. Bil ilmi, dengan sifat ilmu sidin. Allah mengetahui dengan sifat ilmu Allah. Wal ihatati, dan meliputi, ilmunya meliputi segala sesuatu. Wal iqtidari, dan kekuasaannya. Kada ada batasnya kekuasaan Allah, kada berbatas. Di mana aja kita berada, tetap semunyaan diketahui Allah Ta'ala. وبذلك مع الهداية, dan dengan yang demikian itu مع الهداية bersama-sama dengan hidayah. Hidayah artinya Allah bersama-sama kita dengan petunjuk dari Allah, dengan hidayah dari Allah, والإعانة dan pertolongan dari Allah. Allah senantiasa menolongi kita, Allah senantiasa merahmati kita. Itu maknanya Allah bersama-sama dengan kita. والحفظ dan memelihara lawan kita, memelihara lawan kita barataan dipelihara. Bahkan Allah memperwakilkan ada malaikat-malaikat hafadhah nang menjaga, nang memelihara diri kita. إن كنت من الأبرار, jika engkau daripada orang-orang yang berbuat baik. Kita orang yang berbuat baik, orang soleh, senantiasa mendapatkan i'anah dari Allah, senantiasa mendapatkan hidayah dari Allah Ta'ala. Sudah menjadi keyakinan kita di dalam hati kaitu, فاستحي, maka malu oleh kamu. فاستحي, maka malu oleh kamu, من مولاك, dari Tuhan kamu. Sudah tahu Tuhan kaitu sifat sidin, keadaan Allah kaitu, selalu memperhatiakan lawan kita dengan ilmunya, selalu parak lawan kita di mana aja kita berada, maka فاستحي من مولاك, malu oleh kamu, من مولاك, dari Tuhan kamu, حق الحياء, akan sebenar-benar malu. Supan. Allah Ta'ala memberi waktu lawan kita, kita gunakan waktu itu gasan baramian aja. Supan. Padahal Allah nang beri waktu, diberi Allah lawan kita, umur diberi Allah lawan kita. Umur Allah kalo nang memberi. Supan kita lamun umur itu kita gunakan lawan gawian nang sia-sia aja. Supan lawan Allah Ta'ala. Kayapa kena kita mempertanggungjawabkan di hadapan Allah? Mun Allah menakuni, aku bahari memberi waktu lawan ikam, memberi umur lawan ikam, ikam gunakan gasan kayapa? Maka ditakuni kalo kena pada waktu hari dihisab. Supan kelihatan Allah Ta'ala kita bagawi nang kada bagus-bagus ngitu nah. حق الحياء, sebujur-bujur malu lawan Allah Ta'ala. واجتهد, dan bahimat oleh kamu, basungguh-sungguh oleh kamu, ألا يراك حيث نهاك, bahwa tiada melihat ia akan engkau, kada mungkin dah. Keyakinan kita Allah Ta'ala melihat terus kalo. Artinya kada kawa gitu nah, kada kawa kita cari tempat nang kada dilihat oleh Allah, kada kawa. ألا يراك, bahwa tiada melihat akan engkau. Ia, ia Allah akan engkau, kada kawa sudah. حيث نهاك, sekira-kira melarang ia akan engkau, sekira-kira melarang ia akan engkau. Artinya, bersungguh-sungguh oleh kamu jangan berbuat maksiat. Kenapa? Karena keyakinan kita jua sudah Allah melihat terus. Di mana aja kita berada dilihat terus oleh Allah Ta'ala. Maka waspada, jangan barang gawian. Bahasa Tambakannya jangan barang gawian. Jadi itihi, mun diitihi dinilai pulang. ولا يفتقدك حيث أمرك. Dan tiada hilang, dan tiada merasa hilang engkau, dan tiada merasa hilang حيث أمرك, sekira-kira menyuruh ia akan engkau. Artinya ketika kita menggawi suruhan Allah, nang nyuruh itu nah jangan dihilangakan jua pulang. Senantiasa ingat kita kawa bagawi ini karena hidayah sidin jua. Ketika kita menggawi ibadah, misalnya taat ibadat, jangan dihilangakan pulang perasaan gawian kita ini Allah Ta'ala nang menolongi. Kada kita, kada. Mun kita ngapa ada kalo لا حول ولا قوة إلا بالله, kada bagarak, kada kawa bagarak, kada kawa badiam, kecuali Allah nang menolongi. Rahatan kita manggawi ibadat, jangan hilang perasaan itu. Perasaan nang ditulungi tarus oleh Allah nih. Ketika handak manggawi maksiat, ingatakan Allah melihat tarus. Allah memperhatikan terus lawan kita. Berarti lamun kita sudah ada di hati kita perasaan kaya itu, sudah ada sifat muraqabah di hati, sudah ada tuh. Sudah ada sifat muraqabah. Kawa merem gawian kita. Ya Allah, nang asalnya kada kareman lalu, nafsu diturutakan tarus. Tapi lamun ada sifat muraqabahnya, insya Allah kawa aja merem-rem. Nang ngaran manusia, ya Allah, musti ada kesalahan macam-macam. Nya kada ingat. Nya wayah nang ngarannya gin manusia, wayah-wayah ingat, wayah kada, ya Allah. Wayah-wayah ingat Allah Ta'ala sudah memperhatikan, kada kawa magawi dosa, nya supan lawan Allah Ta'ala. Ada waktunya kada ingat kena, karena iblis nang melupakan, syaitan nang melupakan. Bisa aja tuh. Kada ingat Allah Ta'ala memperhatikan inya, makanya kawa tagawi maksiat inya. Ngarannya manusia. Wa'budhu, dan sembah oleh kamu akan Allah. Wa'budhu, sembah oleh kamu akan Allah, ka'annaka tarahu, seolah-olah engkau melihat lawan Allah Ta'ala. Seolah-olah, ini makamnya makam musyahadah ngarannya. Kita baibadat, khususnya sembahyang, seolah-olah melihat lawan Allah Ta'ala. Jauh banar makam kita nih dah, jauh banar. Makamnya makam musyahadah ngini. Pun anbiya wal mursalin, aulia, buhannya kawa ngini. Cuma kita sekadar tahu aja ada orang nang kaya itu. Ada orang nang kaya itu diberi Allah Ta'ala anugerah hidayah, nang wayah inya baibadat seolah-olah inya melihat lawan Allah Ta'ala. Ada orang nang kaya itu. Yakin kita ada nang kaya itu orang. Fa in lam takun tarahu, kada kawa merasakan nang kaya itu, nang seolah-olah melihat Allah Ta'ala kada kawa merasakan kita nih. Fa in lam takun tarahu, maka jika tiada ada engkau melihat akan dia, artinya kada kawa merasakan nang kaya itu nah. Kada kawa merasakan nang seolah-olah melihat Allah Ta'ala, karena lain makam kita. Fa innahu yaraka, yakinakan di hati kamu, maka bahwasanya Allah Ta'ala itu senantiasa melihat ia akan engkau. Yakinakan di hati, Allah nang melihat tarus lawan kita. Fa innahu yaraka, fa innahu yaraka, fa innahu yaraka. Hidupakan di hati perasaan nang kaya itu, nang Allah senantiasa melihat tarus lawan kita, menjanaki tarus lawan kita. Timbulakan perasaan kaitu di hati. Ngarannya ada sudah muraqabah di hati kita tuh. Insya Allah sedikit-sedikit kawa aja beubah-ubah kena, asalnya kada bagus jadi bagus. Maubah, timbulakan, menimbulakan perasaan muraqabah. Wa mata ra'aita min nafsika takasulan an ta'atihi aw mailan ila ma'siyatihi fadzakkirha bi annallaha yasma'uka wa yaraka wa ya'lamu sirraka wa najwaka. Nang ngaran nusia maginnya adanya uyuh kah, ya Allah, ada kolernya. Lamun ada sifat koler atau ada dorongan di hati handak berbuat maksiat, kayapa caranya? Ujar Habib Abdullah Al-Haddad, sidin menyebutkan di sini, wa mata ra'aita, dan apabila engkau perhatiakan, apabila engkau lihat, min nafsika, di dalam hati engkau, min nafsika, di dalam hati kita jua, kita jua nang tahu lo, takasulan, ada sifat malas, timbul sifat koler, sumbahyang gin riit awak, asa sakit awak bagarak, rahatan nyaman-nyaman guring, digarak urang sumbahyangan, sakit awak, mana ngantuk, mana macam-macam pulang. Timbul sifat malas, koler baibadat. Urang koler baibadat itu tanda iman kita bakurang, ya lo. Karena iman bakurang lawan batambah semalam, itu di hati kita malas kada atau rajin kada baibadat. Lamun kita rajin baibadat, itu tandanya iman kita naik. Tandanya, Karena iman itu ada tandanya kalo. Timbul sifat malas berarti ada penurunan iman kita nih. An ta'atihi, daripada berbuat taat kepada Allah. An ta'atihi, daripada berbuat taat kepada Allah, timbul rasa malas, rasa koler berbuat taat ibadat lawan Allah Ta'ala. Ngaran manusia kalo, bisa aja koler-koler itu bisa timbulnya nafsu tadi pang. Ujar nafsu baik anu kandali salimput. Nyaman guring. Koler berbuat taat ibadat, misalnya timbul di hati kita kaitu nah. Au mailan ila maksiatihi, atau cenderung hatinya, au mailan, atau cenderung hatinya, ila maksiatihi, kepada berbuat maksiat kepada Allah. Ada kapingin, ada keinginan, ada cita-cita, ada niat berbuat maksiat, berbuat gawian nang dilarang oleh Allah Ta'ala misalnya. Fadzakirha, jar sidin, fadzakirha itu fa hurufnya, atapnya fa. Maka lakasi, jar sidin, ingatakan oleh kamu akan dia, aja jangan bahadang kina. Fadzakir, kan huruf fa atau fa itu jangan lawas aja maksudnya. Fadzakir, maka lakasi ingatakan akan dia, akan hati. Lakasi ingatakan hatimu. Jangan dilarutakan. Lamun dilarutakan, larut banar jadinya kena. Nafsu itu nya katuju balarut-larutnya. Nafsu, nah, kecondongan nafsu, nafsu katuju banyaman-nyaman. Katuju nang banyaman-nyaman, balarut bahasa kita nih, nafsu tuh. Ini barataan kita nang kaya ini. Fadzakirha, maka lakasi ingatakan olehmu akan dia, akan nafsumu, bi annallaha yasma'uka, dengan bahwasanya Allah mandangar akan engkau. Allah mandangar ikam nang macam-macam alasan, alasan sakit kapala lah, alasan macam-macam, sakit batis, sakit tulang, macam-macam alasan. Allah Ta'ala mandangar aja alasan kita ngitu. Itu Allah Ta'ala tahu aja bujur kada alasan kita tu. Tahu aja sidin. Wa yaraka, dan senantiasa melihat akan engkau. Mandangari, senantiasa mandangari lawan ucapan kita, senantiasa melihat lawan gerak-gerik kita. Wa ya'lamu sirraka, dan mengetahui akan rahasia engkau. Wa najwaka, dan bisikan di dalam hati engkau, geretek di dalam hati, najwa. Bisikan, geretek di dalam hati, ketahuan Allah Ta'ala, hanya beniat handak manggawi ja sudah ketahuan Allah. Nah, ingatakan ngitu, oh nafsu, Allah tahu nih, Allah melihat, Allah mendengar. Jadi pandiri nafsu kita. Kada supan kah ikam lawan Allah Ta'ala. Makanya ada bisikan, dua bisikan, kalau ada bisikan malaikat, ada bisikan nafsu. Mun kaya ini nah gawian, Allah Ta'ala melihat, Allah Ta'ala mendengar, Allah Ta'ala memperhatikan. Kada supan kah kaitu aja tuh kalau nafsu. Pandiri nafsu itu dalam hati kita jua. Sudah jua dipadahi nafsu kaitu nih. Ada kecenderungan handak berbuat maksiat atau timbul rasa koler, sudah jua dipadahi nafsu, kada supan kah nafsu, Allah Ta'ala melihat, Allah Ta'ala mendengar, Allah Ta'ala mengetahui. Kada mampan. Kenapa jadi kada mampan? Karena kurangnya ma'rifah kita lawan Allah. Tauhid kita kurang lawan Allah. Hanya sekadar tahu aja. Karena Allah bersifat ilmu, Allah bersifat sama, basar, hanya sekadar tahu. Kada bujur-bujur memperhatiakan bekasnya belajar. Tauhidnya kurang. Kada mempan papadah nafsu nang tadi, padahi nafsu nang tadi, kada mempan nafsunya. Fa illam yufidha, maka jika tiada berfaedah akan nafsu nang papadah kita tadi nah, kada masuk, nafsu kada mendengari. Kenapa jadi nafsu jua kada mendengari? Fa illam yufidha hadza dzikra, maka jika tiada, hadza dzikru lai, maka jika tiada berfaedah akan dia oleh ini peringatan, Kita ingati nafsu kita, Allah melihat. Ya tu kada bapaedah jua. Kada iran-iran jua nafsunya. Kenapa? Liqusuri ma'rifatiha. Liqusuri ma'rifatiha. Kenapa jadi kada bapaedah? Nang papadah, mampadahi nafsu nang tadi, Allah melihat, Allah mendengar. Kada bapaedah lalu kenapa? Liqusuri ma'rifatiha, karena kurang pemahamannya lawan sifat 20, kurang pemahamannya lawan tauhid, kurang pemahamannya bijalalillah, dengan kebesaran Allah Ta'ala, artinya kada pati paham lawan tauhid. Itu jadi kada kawa menimbulakan perasaan rasa diawasi ngitu nah. Makanya nang panambayan wajib kita kaji ilmu tauhid dulu nang panambayan. Sebelum kita mengerjakan ibadat, tauhid dulu kita kaji. Bujur-bujur tauhidnya pulang. Fadzkur laha makanal malakainil karimainil ladaini yaktubani al hasanati was sayyiati. Ingatakan nafsu pulang, wahai nafsu, ikam sudah dipadahi ja tadi Allah Ta'ala melihat tarus, Allah Ta'ala memperhatikan tarus, cuma ikam kada iran-iran jua. Maka padahi nang kedua pulang. Sebutakan bahwasanya, wahai nafsu, di higa ikam di dalam anu nih, di sebelah kanan, sebelah kiri ada dua malaikat, inya nang terus-terusan mencatat kebaikan, terus-terusan mencatat lawan kejahatan. Ingatakan ada dua malaikat mencatat amal ikam. Dicatatnya, dicatatnya, ya Allah, amal kebaikan, amal kejahatan dicatatnya jagarnya. Nah, ingatakan ada dua malaikat nang selalu menyertai engkau. Kada supankah lawan dua malaikat? Nah, Allah Ta'ala tadi kada mempan sudah. Mun makhluk Allah Ta'ala pulang malaikat, ya Allah. Kada supankah malaikat melihat? Kanan kiri ada malaikatnya. Raqib lawan Atid. Fadzkur laha, maka ingatkan oleh kamu baginya, bagi nafsu. Makanal malakaini, akan tempat dua malaikat. Al-karimaini, yang mulia keduanya. Alladaini, yang adalah keduanya, yaktubani, menulis keduanya senantiasa, yaktuban fi'il mudhari lai, senantiasa menulis keduanya, al-hasanati, akan segala kebaikan, wal sayyiati, dan segala kejahatan. Nang jahat, nang baik ditulis semuanya oleh malaikat, dua malaikat nang ada di kanan lawan di kiri kita. Kada pernah guring jua malaikat kini. Karena sifat malaikat kada pernah guring, ya Allah. Antara sifat malaikat kada guring, ngantuk kada jua malaikat, makan kada, kawin kada, laki-laki kada, bini-bini kada, itu kalau sifat malaikat. Bitu watlu alaihima, bacaakan ayat Allah. Bagi nang ngarti pang artinya lah ini lah. Bacaakan ayat Allah Ta'ala lawan tafsirnya, bacaakan lawan tafsirnya. Surah apa nih? Surah Qaf. Bacaakan ayat itu lawan nafsu. Wahai nafsu nih, dangarakan aku bacaakan ayatnya. Watlu, dan bacaakan oleh kamu, alaihima, atas keduanya. Idh yatalaqqal mutalaqqiyani 'anil yamini wa 'anisy syimali qa'id. Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun 'atid. Kalau surah Qaf. Idh yatalaqqal mutalaqqiyani, ingatlah ketika mencatat oleh dua orang nang mencatat. Ingatlah ketika mencatat dua malaikat nang mencatat. Anil yamini, di subalah kanan, wa anis syimali, dan di subalah kiri, qaidun, duduk inya. Duduk subalah kanan lawan kiri kita. Ma yalfidhu, tiada ada, yalfidhu min qaulin, kata-kata nang dilapazkan, tiada ada nang dilapazkan, tiada ada nang dikataakan, min qaulin, daripada satu perkataan, daripada satu perkataan, illa ladaihi, kecuali di sisinya, raqibun atid. Raqib lawan atid. Raqib mencatat kebaikan, atid mencatat nang kada baik. Arti raqibun atid itu pengawas nang selalu mengawasi, pengawas nang selalu hadir. Pengawas yang selalu hadir. Kada pernah absen, kada pernah alpa, hadir tarus inya mencatat gawian-gawian kita. Itu gawian catatan itu cagar dibuka kalo kena, cagar disuruh kita membacanya mulai A sampai Z. Dari umur berapa kita, nah, akil balig, dicatat semunyaan, disuruh kita membacanya di padang mahsyar di tangah urang banyak. Nah, dua buting dah tuh. Sakira menimbulkan sifat muraqabah. Nang pertama tadi, nang timbul sifat malas atau handak maksiat, ingat Allah Ta'ala melihat, Allah Ta'ala mendengar, Allah Ta'ala mengetahui. Itu lamun kada mempan jua, ingat pulang, di kanan kiri engkau ada malaikat dua ikung, Raqib lawan Atid, mencatat amal ikam, mencatat amal lawan amal kebaikan, amal buruk. Cagar dicatatnya, cagarnya. Fa illam tata'atsar, maka jika kada bapangaruh jua, kada mempan jua peringatan nang ada dua malaikat mencatat itu nah, kada mempan jua. Kenapa? Karena kurangnya pemahaman lawan sifat 20. Itu pang anunya yang iyanya. Fa illam tata'atsar, maka jika tiada berbekas, tiada berpengaruh, bihadzat tadzkiri, dengan ini peringatan, bihadzat tadzkiri, diingati sudah nafsu, ada dua malaikat nang mencatat kanan kiri, kada iran-iran jua inya, fadzakkirha, maka ingatakan olehmu akan nafsu, fadzakkirha, maka lakasi nafsumu ingatakan. Ingatakan nafsu, ngapa nang diingatakan pulang nang ketiga nih? Qurbal mauti, akan paraknya kematian. Kalu mati itu nah. Rahatan berbuat maksiat, lamun jadi misalnya magawi maksiat, kalu rahatan itu mati kita, matinya mendadak pulang. Ingatakan kematian. Wa annahu, dan bahwasanya kematian itu aqrabu ghaibin, nang paling parak, nang paling dekat, ghaibin, rahasia. Kan kematian tu rahasia. Dan nang tahunya kalo, wayah apa kita cagar mati. Bisa aja isuk. Bakibar bendera anu hijau lawan putih. Hanyar aja jadi untuk-untuk aja di warung. Mati. Hanyarnya begayaan tadi jar mati. Nya kada tahu tu rahasia. Termasuk daripada rahasia. Maka nang paling parak tu, rahasia nang paling parak, yantadiru, nang selalu ditunggu, dinanti, dihadangi. Kita di dunia ini mahadang lah barataan. Mahadang giliran mati. Mati jagarnya. Nang kuat mati. Nang paling sakti mati. Bahkan nang kada bisa garing mati jua. Fir'aun kada bisa garing mati jua inya. Nang lamah maginnya. Nang kuat aja mati, apalagi nang lamah. Nang bataji mati, nang badasi mati jua. Pokoknya mati barataan. Ingatakan mati parak udah. Maka kematian itu rahasia nang paling parak lawan kita, nang kita hadang-hadang nih. Wa annahu, dan bahwasanya kematian itu aqrabu, paling parak, paling dekat, ghaibin, rahasia, yantadiru, nang selalu dinanti, nang selalu dihadangi. Wa khawwifha, dan takutani olehmu akan dia, akan nafsu. Kan kita pengajian atau pelajaran bahanu kita khauf ya kalo, kita gancangi ya kalo. Bahanu raja kita gancangi itu nah. Mun khauf terus ya kalo, kasihan urang. Kada berdarah lagi jar nang dikisahkan, enggak neraka. Khaup kan itu, kebanyakan khaup kada bagus jua. Takutani oleh kamu akan nafsu, bihujumihi, dengan datangnya mendadak. Rahatan makan, matuntung makan barabah selajur. Digarak nang bini kada sing garakan lagi. Dingin sudah sekalinya mati. Jadi nang ditakutakan kaya itu, kalu pina balum sampat kita banyak basangu, lanjur mati datang. Kada, apalagi kada basangu lalu, ngapa nang kita bawa di alam akhirat, di alam kubur lamun kada sanguan lalu. Cagar merana cagarnya di dalam kubur. Urang nang banyak sanguan aja nyasal kalo, kanapa bahari kada banyak lagi pada ini. Apalagi kita nang babayanya aja sanguan ini nah, dipanggil misalnya, mati misalnya, sanguan kada banyak lagi kita. Maka dikubur kada tahu berapa tahun, berapa tahun, ya kalo, lawas banar. Bihujumihi, dengan datangnya mendadak, ala ghairika, atas selain engkau. Wa annahu mata nazala biha wa hiya ala halatin ghairi mardiyatin tanqalibu bi khusranin la akhira lahu, jar sidin. Wa annahu, dan bahwasanya kematian itu, idza nazala, mata nazala biha, apabila bertempat ia dengan dia, dengan nafsu. Ya, anu, mati datang lawan kita, lawan nafsu nih. Wa hiya, walhal ia, ia nafsu atau diri kita, ala halatin, atas keadaan, ghairi mardiyatin, nang kada diridhai oleh Allah. Rahatan manggawi maksiat, parahatan jauh dari Allah, datang kematian. Nauzubillah min dzalik, labar. Ya lo. Berlindung mana kita daripada gawian nang kaya itu nah. Parahatan begawi nang kada bagus, datang kematian. Naudzubillah. Ujar guru bahari, naudzubillah min julak. Jadi, naudzubillah min julak. Tanqalibu, itu manyasal sauma, manyasal salawasan, nang kadada akhirnya. Manyasal, penyesalan nang dada akhirnya ngitu. Kenapa? Mati dalam keadaan kada bagus. Kenapa bekasnya? Bakas lingah waktu hidup. Kada ingat nang Allah Ta'ala tahu tarus. Kada ingat nang Allah Ta'ala malihat tarus. Kada ingat lawan Allah Ta'ala memperhatikan tarus lawan kita, kada ingat inya ngitu. Makanya hidupnya lengah aja. Ya, orang bahari lena. Lengah banar. Pas datang mati, iya am, tanqalibu. Berbaliklah engkau bi khusranin, dengan membawa kerugian, dengan membawa penyesalan. Maka penyesalannya, kerugiannya, la akhira lahu. Tiada ada akhir baginya, kada ada batasannya, inggan wayah apa menyasal tarus, menyasal dalam kubur, kaya apa penyesalan nang kada mungkin lagi kalo dibulikakan. Jar urang dalam kubur ngapa? Bulikakan lagi ka dunia satumat. Handak baibadah nih. Ya Tuhan, Tuhan bulikakan satumat ja. Handak baibadah. Kada mungkin jar Allah Ta'ala, biar dibulikakan tetap nya kaitu ja gawian. Ada kalau di surah Munafikun kah, Jumat kah itu? Fa illam yanfa'ha, kada anu jua, kada iran-iran jua lawan kamatian, sudah diperingati lawan mati sudah nah. Itu kada iran-iran jua nafsu. Ini nafsu tadi pang. Macal, bengal jua gitu nafsu nih. Ya Allah. Nafsu tadi pang. Itu keistimewaan manusia. Keistimewaan manusia dilengkapi dengan nafsu. Lamunnya kawa maatasi nafsu, lebih tinggi daripada malaikat derajatnya, Tapi lamun inya nafsunya nang manjajak lawan inya, maka lebih rendah daripada binatang. Nafsu nih makanya dilengkapi dengan nafsu. Fa illam yanfa'ha hadzat takhwifu fadzkur laha ma wa'adallahu bihi man ata'ahu. Maka jika tiada bermanfaat akan dia akan nafsu, hadzat takhwifu, oleh ini peringatan, nang mati parak sudah, mati kada babau, mati kada ketahuan wayah apa datangnya. Busiah, busiah, kaini nah datang kematian, rahatan lengah datang kematian. Kada tahu-tahu jua nafsunya. Fa illam yanfa'ha hadzat takhwifu, maka jika tiada bermanfaat akan si nafsu, hadzat takhwifu, oleh ini peringatan, fadzkur laha, maka ingatkan baginya. Ingatakan nafsu pulang, ma wa'adallahu bihi, akan sesuatu, wa'adallahu, yang menjanjikan oleh Allah dengan dia, dengan sesuatu itu, ma, dengan sesuatu, bihi, dengan ma, dengan ma tadi, karena ma aidnya bihi, ya Allah. Man ata'ahu, orang yang taat akan Allah. Orang nang taat akan Allah dijanjikan Allah minas sawabi, cagar dapat balasan pahala. Al-azimi, nang besar. Amun bagawi kebaikan cagar dapat pahala nang ganal. Wa ma tawa'ada bihi, dan sesuatu nang menjanjikan dengan dia, man asahu, akan orang nang maksiat lawan Allah. Janji siksa, orang nang maksiat lawan Allah Ta'ala ada janji siksanya. Man asahu, akan orang nang maksiat akan Allah, minal adzabil alimi, daripada siksaan nang pedih. Ingatakan, nafsu tahu aja sudah. Mun cagar berbuat baik, cagar dapat pahala, tahu aja nafsu. Mun berbuat maksiat, cagar dapat dosa, cagar dapat azab, tahu aja nafsu. Cuma inya kada ingat. Kada ingat, atau kisah kada ingat bisa jua. Nafsu tu. Wa qul laha, dan bisikakan lawan nafsu, pandiri pulang nafsu. Ini bapandir lawan nafsu tarus nih. Bapandir lawan nafsu tarus nih. Wa qul laha. Kira-kira dengan situ aja lah ya. Nah, sudah impat lawan isya sudah. Wa qul laha ya nafsu ma ba'dal mauti, kan situ. Mudahan nang kita baca dijadikan oleh Allah ilmu nang bermanfaat lawan kita, kawa kita maamalakan, ya kalo, kawa kita selalu menimbulakan perasaan muraqabah di hati kita nih, sehingga muraqabah itu menjadi rem, menjadi kekang lawan kita, mengekang nafsu. Sangkira kita kawa maatasi nafsu kita, timbulakan perasaan muraqabah di dalam hati. Mudah-mudahan Allah memberi taufik lawan hidayah lawan kita, kawa kita manggawi itu nah, kawa kita diberi Allah anugerah muraqabah di hati kita. Mudah-mudahan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita dengan berkat kita bermajelis. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi minggu akan datang jua lah, anu, risalah Ma'awanah ini jua menghabisakan masalah muraqabah. Nah, Kamis akan datang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin, hifdzal mursalin, ilhamal malaikatil muqarrabin, wa husnal khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. الله أكبر، الله